la Minuta d'Òc. Allez, brave monde, la Minuta Occitana a Ràdio Libra en Perigòrd, 102.3 megahertz. La bona escota, un còp de mai, un còp de mielhs. Rapelem que Ràdio Libra en Perigòrd, 102.3 megahertz, se tròba en fàcia dau licèu agricòla au Periguers, Colonnier-Chamier, qu'es pas bien complicat, sur lo terren de fotbòl Les Parros. Alors, podètz escotar las emissions tota la setmana. I a una cinquantena d'animators, i a tres salariats, salariés, que son plan dinamics, Antoine, Simon e Aïda, que podèm vos explicar tot çò que fasèm, e podètz telefonar au 05 53 46 80 24, 05 53 46 80 24. Voilà, alors Ràdio Libra en Perigòrd. Alors nosautes fasèm una emission de ràdio tot lo dimars, en principi, o en decalatge, i a mestièr, mas tot lo dimars, non, un dimars sur dos, perdon, un dimars tots los 15 jorns, donc Ràdio Libra en Perigòrd, e donc de 11 oras a miègjorn, pendent demi-ora, la premièra demi-ora de 11 oras a 11 oras e demia, qu'ei donc la presentacion en dirècte de la persona convidada que nos explica sa vita videnta, d'onte ven, coma a aprés l'occitan, etcetèra, etcetèra. E la segonda partida que se debana donc lo dimars au ser de 6 oras e demia a 7 oras, lo monde que fan los animators, donc fan lor animacion per justament parlar de las activitats de personas. Alors, si volètz èsser convidat en vòstra associacion e far conéisser, i a pas de problèma, podètz nos contactar, donc, au Ràdio Libra en Perigòrd, 102.3 megahertz, 102.3 megahertz. Alors, vequí, alors, quò-quí qu'ei per, donc, aquelas informacions. E alors, vos rapelem de mai que avèm las emissions occitanas de ràdio, mas fasèm un talhièr cultural occitan dempuèi 10 ans, quò, un atelier culturel occitan de Periguers, que un còp per mes, a partir de la rentrada, lo premier dijòus, le premier jeudi du mois, a 8 oras e demia, l'enser, fasèm donc una discutida, conferéncia de 8 oras e demia a 9 oras e demia, quò dura a peu près una ora, e après i a de la discutida, minjam lo gatèu, bevèm un veire, passèm un bon moment, quò se passa dins la Calandreta, 21 rue Béranger, au Periguers, au costat de l'église Saint-Georges. Lo prochain còp, que serà nòstre amic Claude, Jean-Claude Labétard, que vai tornar nos far de las emissions aquí sur l'esperanto, que nos parlarà de l'esperanto e de l'occitan. E donc, après aver una lourda operacion, e va veire qu'es plan interessant. La segonda partida, quò serà lo 13 de, donc, non pas lo primièr dau mes de novembre, perque lo primièr dau mes de novembre, vesètz que, bien segur, qu'es la Toussaint, e a la Toussaint, lo monde son pas aquí, son partits, donc, rencontrar, donc, la familha, etcetèra. E donc, fan, donc, qu'es per quò que nosautres fasèm aquela jornada normalament lo 13 de novembre, donc Christian Bonnet nos presentarà Marcelle Delpastre, qu'èra una granda escrivain occitana que vau la pena d'èsser coneguda. E d'en seguida, normalament, quò serà au mes de decembre, donc lo mes de decembre, donc i aurà lo premier dijòus dau mes de decembre, donc i aurà la presentacion de Mossur Autafòrt. En principe, donc, serà lo 4 de decembre, donc 8 oras e demia l'enser, Autafòrt, qu'es lo maire de Sent Felix de Rilhac e qu'es un grand agricultor e que nos parlarà en occitan, donc, de tot çò que fai coma activitat professionala en occitan. Mossur Autafòrt èra vengut d'ailleurs far una emission amb son amic Mossur Coudert, aquí a Ràdio Libra en Perigòrd. Podètz lo contactar e vos farem passar escotar d'ailleurs aquela informacion. quò-quí qu'es per nòstre talhier, e puei quò n'irà entau, farem, puei i a tot plen d'autras activitats que se debanen en Dordonha per l'occitan, daus cors d'occitan dins 40 endreits daus cors d'occitan en Dordonha, donc i a Colonhés, etcetèra, hein, per ensenhar, contactar la merariá que vos balharà la coordonada. Donc, rapelem que un dimècres per mes, i a Tchatchòc, onte s'amassen tot lo monde qu'aimen cantar en occitan, e que subretot daus jòunes, per exemple, daus jòunes de la Calandreta, que venen a Cocanha, donc sur la place Saint-Cyllène, me sembla, hein, donc, d'acòrd, place Saint-Cyllène, e donc podetz venir de 19 heures a 21 heures, donc ne pas mancar, venir cantar coma nosautres. Quò serà un plaser, e tant que cantarem, sonarem en plena forma. Adishatz! La Minute d'Òc.